Hello everyone, welcome to my kitchen. This is how it looks. Since last night, what happened last night? I made food. I made these two main dishes last night. อันนี้คือผมทำอาหารเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อยู่ก็อยากทำอาหารเผอิญว่ามีของอยู่ด้วย so and this is my main meal of the day แล้วก็นี่คืออาหารหลักๆของวันนี้เนี่ย this is my main meal of the day I just want to be a little bit healthier อยากจะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะ focus on food because I want my belly fat to go away อยากจะให้พุงหายสักทีซึ่งมันก็ยังไม่หายสักที you know so maybe I just try to do something new ก็เลยอาจจะต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมไปสักหน่อยนึง let's see what I'm gonna eat this is brown rice นี่คือข้าวกล้องซึ่งปกติก็กินแบบนี้อยู่แล้ว and a hard boiled egg ก็คือไข่ต้มแบบสุกจริงๆเลยอะ and then I'm gonna eat it with this ก็คืออะไรวะ this is what is it oh my gosh มันคือผัดอะไรอะผัดเผ็ดแค่เอาเครื่องแกงก็มาผัดกับไก่แล้วก็เติมwhite sesame and black sesame ใส่งานิดหน่อยแล้วก็ that's it and then just season แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยเองก็อร่อยแล้วนะ I just bought this เครื่องแกงอ่ะก็คือ curry paste red curry paste ก็คือเครื่องแกงอะไรวะแกงเผ็ดอ่ะ and then just stir fry chicken with this red curry paste ก็คือ stir fry ก็คือเอามาผัด and then this is my hero not my hero this is my main this is what I like the most that is กะเพราไก่นั่นเอง and this is my favorite as well and that is กะเพราไก่ it's stir fried chicken with hot basil or sweet basil I don't remember จำไม่ได้ทุกทีเลยว่า hot basil หรือว่า sweet basil คือใบกะเพราชอบสลับกันกับใบอะไรอีกอันหนึ่งนะใบไม่ใช่ใบสะระแหน่ใบโหระพาI don't remember with that thing I always get confused งงเป็นประจำเลย okay and then I'll eat with steamed vegetables I have broccoli carrots some what is that pumpkins and then sort of kale there is sort of kale คล้ายๆกับใบอะไรวะกวางตุ้งหรือผักคะน้าอะไรคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะand cherry tomatoes and then my drink I have two main kinds drink that is soy milk and coffee and that's it so this is my main meal today and right after this I'm not going to eat anything that much I hope but I usually cannot do that จริงๆแล้วทำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลย and I'll have to clean up the kitchen I'll have to do the dishes เต็มไปหมดเลยที่ทำเมื่อคืนนะแล้วก็ยังไม่ได้ล้างจานอะไรต่างๆเมื่อคืนทำประมาณตอนตีหนึ่งแล้วก็กินไปด้วยตอนตีหนึ่ง Oh my gosh ตะบะแตกไปแล้ว Alright I hope you learned something today หวังว่าคงจะได้เรียนรู้อะไรบ้างสักเล็กน้อยช่วงนี้อาจจะห่างหายไปหน่อยไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่ Okay thank you very much for watching bye